يا آل بيت رسولنا لكم العلا، ولكم عظيم البر والإحسان. قد نلتم عزا وحسن مكانة، نسبا شريفا واضح البرهان. يا آل بيت رسولنا لكم العلا، ولكم عظيم البر والإحسان. قد نلتم عزا وحسن مكانة، نسبا شريفا واضح البرهان. الله أكبر، كم تعالى ذكركم بين العباد ودون ما نكران. الله أكبر، كم تسامى مجدكم ليظل دوما عالي البنيان. منكم علي والحسين كفاكم شرفا وفخرا يا أولي العرفان. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ثم الرضا والرضوان على أصحابه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى قيام يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hawtaaɓe ka mojobere ɗoo, mojobere yewtugol, maanaa mojobere ɓeydondiral fii faamondiral fii lislaamu on. Hiwri ko on fow min lanndike si hiɗon e jam, wonndema e aranɓe ɓen haa e sakkitiiɓe ɓen. O accee hakke arten ɗoo haa hinaa e fii mawnugol ka Allah subhanahu wa ta'ala, anndintingol hoore men fii mawnugol ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndee ñalaande nde kanko Allah o feññini giɗo makko on e muuɗum e ndee ɗoo heneere wi'eteende aduna. E si tawi woni enen neɗɗanke julɗo woni e meɗen wi'uɓe wonde nden ñalaande mawnintaake, hay enen on neɗɗanke ɗon accuɗen ɗon, si en mawninaali nden ñalaande, haray en mawninaali ko Allah mawnini. Si en mawninii nden ñalaande, en tawtii Allah subhanahu wa ta'ala e mawningol mo nden ñalaande. Mo no faalaa non mawnude, ko ko Allah mawnini kon o mawninta. Mo no faalaa foygitaade, ko ko Allah mawnini kon o foyginta. Si tawii non banu Aadama mawninaali ko Allah mawnini kon, ɓay haray o waawataa wonde hara o mawninaali hay huunde, haray o mawninay ko Allah foygintini kon fii mun. Allah dandu en non en taweede e foygintinɓe ko Allah mawnini kon. Yo Allah dandu en, en taweede e mawninɓe ko Allah foygintini kon fii mun. Yo waɗu en tawaaɓe e mawninɓe kanko Allah ko o mawnini kon fii en mawnu aduna, mawnoyen laakhira. Ñalaande nde Nulaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jibinaa e muuɗum, e no fotta e denndaangal Yimɓe hagonɗinɓe ɓen ka Lislaam, hiɓe fotti ɗum, ɓe fottini ɗum, ɓe jolni ɗum ka defte maɓɓe, wonde ko e sifa ndu ɗoo lewru ndu wonɗen e muuɗum ɗoo, Rabiul Awwal, e haala Arabu, ka ɗemngal meɗen wi'en ndu Paran. Ko e ndu ɗoo Nulaaɗo on jibina. Ko lurraa seeɗa hakkunde karamokooɓe diina ɓen e karamokooɓe taariika ɓen. Ko ɓe lurri ko jelu mayru, le ka naa ko tiiɗi. Ɓurɓe heewde ɓen e karamokooɓe ɓen ka duɗal sahaaba wi'etee Ahlu Sunna wal Jamaa, ɓen no inni wonde ko ɲande 12 e Rabiul Awwal, ɗum ko Paran, woni ko Nulaaɗo meɗen on daɲa. Yogaaɓe ɓe ɗuuɗa e karamokooɓe ɓen ka duɗal yimɓe suudu Annabiijo on, ko wi'etee Ahlul Bayti, Shi'aaɓe ɓen, no tawti karamokooɓe Ahlul Sunna ɓurɓe heewude ɓen, wonde jibineede Nulaaɗo ko 12 Paran. Ɓurɓe heewude ɓen ka karamokooɓe Ahlul Bayti, maanaa karamokooɓe duɗiniiɓe ɓen ka duɗal yimɓe suudu Annabiijo on, ko wi'etee kon Shi'atul Imamiyya, maa ɗum Shi'atu Ahlul Bayti alayhimus salam, ɓen ɗon kadi hino inni wonde ko ɲande 17 e lewru ndun woni ko ɓe jibina. Seeɗaaɓe no ton ka Ahlu Sunna e karamokooɓe muuɗum, ɓen kadi innuɓe wonde ko 17 mayru. Ɓay non woniri non, e o neɗɗo waliyaajo Allah, wi'eteeɗo Ayatullahil Khumeyni, dariiɗo cippiri e laamuuji dundarankooji, laamuuji sallituɗi yimɓe heeferaaɓe portooɓe e leydi ndin. O darii, o dartii kanko e ɗimmo e makko, o dartori ɗum torondeeji Allah mawɗi e yeeyugol wonki makko kin, fonnugol ɓe ter, si ɓe heddii e muuɗum, maa si Allah okki ɓe kutu e hoore muuɗum. Allah okki ɓe kutu, ɓe martini ɗin laamuuji ƴettuɗi e ngikkuuli heeferɓe hibbi e hoore leydi ndin, tawi lislaamu alaa yi'aade. O martini ɓen ɗon, o hentini ɓen, o hentini, o wengi darapoo lislaamu on e leydi ndin. Ɓiɓɓe leydi ndin waawi feɲɲinde lislaamu maɓɓe on ka tarawoo, hara wanaa ka suudu tun e ka juulirde, kaɲum e ka duɗal. Hara no lislaamu on woniri non ka nder suudu e aaden ganndo diina kan, no woniri non ka duɗal, ka lekkol e islaamu on, no woniri non kadi ka juulirde, hara ko non o woniri kadi ka yaasi. Hara karamokoojo diina on waaway jooɗaade, o wona président, kanko e meetelol makko lislaam. Jooma meetelol islaam, o wonay président, waawa marsude. O wona ministrejo, waawa marsude. Anndo e jaka, e hino woodi e neɗɗanke jogiiɗo meetelol Alqur'aana, meetelol lislaam, tawa hara ko o ingénieur, tawa hara ko o pilote, tawa hara ko o colonel, tawa hara ko o général, tawa hara o waaway moƴƴinde aalaaji dartorɗi gaɲo. Kanko Imam Ayatullahi Khomeini Al Musawi, o wi'i jooni non ka leydi meɗen ɗoo, e kala ka tawetee jamaaji meɗen ɗin hino woodi, haray e yamiri waɗugol Mawlidun Nabi, iwandema ɲande 12 paran, haa ɲande 17 mayru. Nden ɲalaande o wi'i nde usbu'ul wahada. Ɗen ɗon balɗe o wi'i ɗe usbu'ul wahada. Yontere pottal ngal. Shi'atu Ahlul Bayti inni ko 17 mayru. Ahlu Sunna karamokooɓe mum inni ko 17 mayru. Jooni non ƴette Mawlidun Nabi wi ɲande 12 paran, haa ɲande 17 mayru. Iran, yaaɓe ton ɓen seeditike ɗun ɗon balɗe jeeɗiɗi e nder leydi Iran ndin, haray ko Mawlidun Nabi, haray joomiraaɓe feere no addi ɲaameteeji mun werti ka tarawo, e ɓenna ɗun ta'amul mawlidi. Ɲaametee jibineede Annabiijo sallallahu alayhi wa alihi, ko yo a aru ɲaama, hay a wi'ataa he albarka. Karamokooɓe no lontondira ka gangune. O yaha yewta fii Nulaaɗo haa ronka. O jippo, o waɗa ka no hebili on ka ƴawa yewta. Aywa. E jooni non, taariika on wi'i wonde nde simoore fiili, karamokooɓe wi'i simoore fiili nde. Waati woo banu Aadama julɗo janngi simoore fiili nden, o anndi, o anndaa, o janngi fii Mawlidun Nabi. O waɗi Mawlidun Nabi. Fii hen ɗun, no hiɗen geli simoore fiili nden, ko nde yewti en fii mun, ko fii oo neɗɗo geddo keefeero wi'eteeɗo Abrahata al-Yamani, ƴettunooɗo ardii konu muuɗun, o waɗɗii mawba makko, wonde himo arde, o yirbina suudu Kaaba ndun, ndu suudu Kaaba ndu ɓe Aarabuuɓe e kala ko jokki Aarabu woni horminorde, ɓe naɓa jawle, sabu horma mayru on e yimɓe Aarabuuɓe hoɗuɓe ɓen e takko mayru, ɓe ƴetta ɗen jawle ɓe haajitora, ɓay kanko o darnii to ɗe kaniisaaru makko, lonto maa ɗun mone suudu Kaaba ndun, o noddi yimɓe ɓen no ɓe yaarata non ka suudu Kaaba to e wangagol ndu e hormingol ndu e naɓugol jawle ton. Jooni ɓe ardo ka makko ga, jamaa on jaɓaali. Ɗun woni sabu haa o ardii konu makko ngun e fee on anniyee bonɗo. Tawi wa fewndo nden ɲande ko lontii e hoore Aarabuuɓe Makka ɓen, ko maama soroojo Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi, ɗun ko Saydina Abdul Muttalibi, wondonooɗo e tawhiidi Annabi Ibraahiima alayhi salaam. Seedee non ko e tawhiidi Annabi Ibraahiima ndin o woni, ɓaa Abrahata ari haa ka sera saare nulanii mo en tant que lanɗo. O inni jooni ko mi yahande ka mooɗon ton ko yirbingol suudu, e suudu hormanteeru mawɓe muuɗon ndun, ɓay o nangi gelooɗi an Abdul Muttalibi ɗin, faale no o yiidira e Abdul Muttalibi. Abdul Muttalibi ari, ɓe waddii ɗun. Abdul Muttalibi maaki, "Enee min haaju an ko woni, ko gelooɗi an ɗin, ko ɗin mi jeyi. Ammaa suudu ndun, wa lahu rabbun, suudu ndun no mari jeyɗo. Min ko mi nulaa ko aynitugol ndu e jogitoo horma mayru on embere taaga an. Ammal bayt falahu rabbun. Ammaa suudu ndun, hindu mari jeyɗo." Nde yewtere han Abdul Muttalibi ɗon, ko holli wonde manna ko e diina, maanaa ko e diinul Hanafiya ɓe wondono. Kan diina ka Alla sar'ini yo o rewre, kan diina ka Ibraahiima alayhi salaam, ka Alla inni ɗon, "Fattabi'u millata Ibraahiima haniifan", jokkee laawol Ibraahiima ngol ko newiingol, ko ooñungol kala diinaaji mbeleeɗe, pottini ɗun, hentini laawol fii no lislaamu Allaahu on, lislaamu Alla yiɗi yarli on, no on yi'iree, no on anndiree, e no o huutoree. E no ɓe halkiraa, no ɓe halkiraa non, no simoore nden e siforani en non e sarhuuji ko nde sarhiraa, Alla wurti malaa'ika e noone colli, malaa'ikatul azaabi, hiɓe jogii bombuhoy, ɓe ari ɓe halki Abrahata e jamaa muuɗum on, e ɓe inni wonde manna ko honɗun waɗi haa Alla subhaanahu wa ta'ala o jaɓaali Abrahata naata Makkatul Mukarrama e fee on annuyee makko e konu makko ɗon, ko tawde o giɗo makko Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi, o neema mo Alla neldi en, tawi ko o saawaaɗo, neeɓataa nde o jibinee, ɓaa non neeɓataa nde giɗo makko on jibinee e nden saare, o jaɓaali gaɲo makko on e konu muuɗum ngun naata e nden saare, nde tawetee ko balɗe yogaaji heddiiɗo e hewti ka o jibinee. E taarihaaji ɗin wi'i, hakkunde halkeede Abrahata e yimɓe muuɗum ɓen, e jibineede Nulaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ko balɗe 50 waɗi. Ko on ɗon taariha ɓuri lollude, ko on ɗon kadi ɓuri sellude, ɓura sellineede. Aywa, ɗun ɗon ko goɗɗun go'o, e ko Allah subhanahu wa ta'ala o mawniniri fii jibineede Muhammadu. O mawnini fii jibineede Muhammadu, har no heddii balɗe ɗoo nde o jibinee. Mo janngi simoore fiide nden, o anndi, o annda, haray o jantike fii mawlidun nabi, haray o waɗii mawlidun nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Si iwii ɗon, ko fottana, ko lolli, ko tawetee ɗiɗo lurraali e mu'un. E cuuɗi birooji laamu Kisiraa ngun. Ɲande Nulaaɗo Allaahu on jibinano, ɓay ɓe yimɓe Kisiraa ɗon e laamu, ngun laamu e laamateeri muuɗum ndin nun, tawno ko majuusiyankeeɓe, ko yiite ɓe rewata. E ɗin maadiiji ɗi seeki, woɓɓe inni ɗi yani, tawi naa daati majji lanni. Wonaa henndu, masala, wonaa nduluuru ari, naa leydi ndin dimbi, ɗi seekori ni, sabu mawnude jibineede Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi, Nulaaɗo jibinaa Makka, e etaasiiji lanɗo Kisra on, ɗi seeki Kisra e nder, maanaa e nder leydi Iran ndin hannde, ɗo wi'etee Faris. Si wi ɗon, yiite nge ɓe rewaynoo, taariika inni duuɓi 1000 ado jibineede Annabi Iisa. Ngee yiite nge roccaali hay ɲande wootere. Ngee yiite nge ɗaanii nden ɲande dof. Wonaa leɗɗe ɗen, naa leɗɗe ɗen lanni, naa renndinooɓe ɓen welsindi, e wonaa ndiyan ari e saaƴi hoore yiite ngen, wonaa henndu ari lanci nge, nge ɗaanii dof. E on jemma mo Nulaaɗo Allah jibinaa e mun, Allah ɗannini nge yiite sabu mawnugol on jemma. Mawlidun Nabi. E canɗi maɓɓe ɗi ɓe wonnunoo ƴoogude e muuɗum ɗi ɓeeɓi. Ɓe woni wembiiɓe, yiite maɓɓe ngen ɗaanori to, caangol maɓɓe ngol ɓeeɓiri ɗaa, birooji maɓɓe ɗi lancori ɗaa. Sabu mawnude jibineede Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Haa ɗun ɗoo ko goɗɗun e ko wonɗen yeƴƴintinde hoore men. Allah kanko ka bawgal makko, o holli mawnugol e teddugol e yarluyee makko kanko Allah, ɓangingol yarluyee makko kanko Allah, e yiɗi makko kanko Allah, e on ɗon jemma, ɗun holli mo mawnini on jemma, haray o mawnini ko Allah mawnini, mo weltori on jemma, o weltori huunde nde Allah weltori. Mo mawnini non ko Allah mawnini, o weltori ko Allah weltori, ko honto o yahata? ko mawnineede ka Alla, hewtinee e yarluyee makko kanko Alla. Yo Alla dandu en seytaane e sayaatiinu. Falaade en haa accen mawningol ko Alla mawnini, haa ɗun accina en tumbondirgol weltoo ko Alla weltori. قال العارف بالله الحاج مالك سي رضي الله تعالى عنه. Woɓɓe waliyaaɓe meɗen jeyaaɓe e leydi Senegaali ndi, maaketeeɓe Al-Aarifu Billaahi Alhajji Maaliki Si. Woɓɓe waliyaaɓe Alla yeeyuɓe ngurndan muɗum ɗan fow e jaahu muɗum on fow fii kurkanagol Lislaam, haa ɓe hewti e martaba winndugol defte, yuɓɓugol winnda defte. Ɗe saatee e juuɗe Aarabuuɓe ɓen, ndaara tawa hay nokku alaa ka woni ella e mayje. No tawaa e mun nde deftere wi'eteende Khulaasatu Zahabi fi Siirati Khayril Arabi. Kaŋŋe suutaaɗe siiwaaɗe fii ngurndan oo ɓurɗo moƴƴude e Aarabuuɓe ɓen. E ɓe maaki nder ton wonde sonnaaɓe 200 mayno ɲande Nulaaɗo Alla jibinanoo immorde e sunnu, ko tawetee wanaa kamɓe jibini mo. Fii en ɗun ɲande Nulaaɗo Allaahu on e annoora maɓɓe on hewtunoo ka teege, biro maɓɓe neene Aaminata, ewnaandu ewnino sonnaaɓe Makka ɓen fow nanuno ndu, wonde awa hande weltee, wewlee giɗo Allaahu on, mo hombirta on annabankaaku e nulal e deftere e diina. O hewtii hande ka teege biro makko. Rewɓe ɓen non fow yeliyo, mo bee yeliyo taw hara ko kaɲun jibinta on. O jibinoyaa non, laaɓani ɓe seru wonde o jibinaama, tawi wonaa kamɓe jibini mo, sunnu on, ko wi'etee kon hande sokku on, ɗun woni sabu e maɓɓe 200 mayde. Ɗun ومات ضيق من النسوان من أسف. عرفن ذاك, ɓen rewɓe anndi ɗun, maanaa jibineede Nelaaɗo, ɓe anndiri ɗun من الكهان, immorde e ndureeɓe ɓen. لا تهمي, wota a weemu. فيا لها ليلة غراء قد نكست فيها الكنائس والأصنام من رغم. Woni e mawnugol e on jemma norɗuɗo, mo tawetee ɲande Nulaaɗo Alla jibinanoo, sanamuuji ɗin fow yoomuno, ɗi ugginii, ɗi suƴƴitii. Immorde e sunnu ko ɗi heɓi. Ɓe maaki, ولقد تلاقت وحوش الخافقين كما سواكن البحر قد لاقت من النعم. Ɓe maaki ɲande Nulaaɗo Alla jibinanoo, tagoore nden fow weltino. Fii en ɗun ko kamɓe woni neema tagoore nden. Won mummunteeji ɗin ka njorndi, ɗin tawɗi wuuri woo ka njorndi, e mummunteeji ɗin ka nder ndiyan, taweteeɗi ɗi wuuri woo ka nder ndiyan, ɗi humpondirno fii on welo welo, fii on neema. Ɗii mummunteeji ka njorndi itti immini goɗɗi. Ɗii mummunteeji ka ndiyan immini goɗɗi. Ɗi fotti ka fonngo ndiyan, ɗi hiwrondiri, ɗi welti, ɗi yetti Alla fii jibineede neema on, fii jibineede Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Siɓɓe julɓe, no yurmani en moƴƴa. Si tawi mummunteeji go'o, mummunteeji ɗin ɓurii julɓe go'o, e si telen ma Nulaaɗo, naa non ko hawni? Ko Cheikh Alhaji Malik Si maaki ɗoo, si ɓe maaki ɗun ɗoo, goɗɗo yeddii ɗun ɗoo, wonde mummunteeji ɗin hino ɓuri julɓe go'o anndude Nelaaɗo, no tabiti lolli ko sikke alaa. Ɲande Nulaaɗo doguno heeferɓe ɓen Makka, kamɓe e Sanna Abubakirin, ɓaa ɓe ari ɓe naati ka fammeere. Heeferɓe Makka ɓen yahi yi'aali ɓe ka suudu ka ɓe waalata ɗon. Ɓe jokkiti teppe, ɓe anndi Nulaaɗo yalti, ɓe wallinno ngelooɗi buy, jawle buy, ngelooɗi e kaɲum ma e kaŋŋe, ɓe inni kala adduɗo hoore Muhammadu nden, hino kadoo makko on. Ɗen anndi ko wi'eteeɗo, on no ko wi'eteeɗo Suraaqata, waawnooɗo doginde puccu. Ko on wi'unoo wonde kanko o addoyay sala Muhammadu on, o henndoo ndii ɗoo jawdi. Ɓaa o jokki batte teppe haa o hammanii fammeere ka ɓe naati ɗon, ko gabuure e marjaajawal ari waɗi ɗon e sikki sakka. Marjaajawal ngal sacci ka hunduko fammeere, gabuuru ndu waɗi ɗon ɲakanhu ɗon e ɗon joori boofooɗe mun ɗun ɗen ka hunduko fammeere ɗon. Ɓaa Suraaqata ari yi'i teppe ɗen naatii ɗoo le. Kono hino gabohun kun e boofooɗe muuɗun ɗen, e hino gaara marjaajawal ngal, o wi'i wonde manna si tawno hawri goɗɗo naatii nder ga, o taƴayno ɗii gaara marjaajaaji. O yaaɓayno kun gabohun e boofooɗe muuɗun ɗen. Tawi ko honɗun woni golle marjaajawal ngal? E kaɲum e gabohun kun e boofooɗe muuɗun ɗen, ko waɗugol jiɓi liɓi e ɓerɗe heeferɓe ɓen, haa hara ɓe naataali, ɓe tawa Nulaaɗo ton, ɓe wara mo. Heeferɓe Makka ɓen, Aarabuuɓe ɓen, musiɓɓe Nelaaɗo ɓen, gorol makko ngol, kamɓe ɓe mooɓondiri, ɓe wallini jawle buy, fii kala warɗo Muhammadu, addi sala Muhammadu, hino kadoo makko on, mummunteeji ɗin kaɲum yahi, ɗi defandi Nelaaɗo. Hawni moƴƴa. So tawi hawri e mummunteeji ɗin ɓuri julɓe goo, tawi no hulɓini. E anndi non, Qur'aana non haalani en ka simoore Baqarati, ko yowiti e fii nagge ngen, e fii immintineede oya mo woɓɓe goo tooñunoo wari. Tooñiri kadi fure on kadi woɓɓe goo haa eɓɓi wonde masiibo e fewndo e annabaaku annabi Muusaa. Nagge ngen hirsaa yamiroore Alla, e tere magge goɗɗun e muuɗun ƴettaa memiraa mayɗo on, Alla immintini mayɗo on, o haali ko kaari en wari mo. Alla ini ɗon hen ɗun. Ɓaawo ɗun ɓerɗe maɓɓe ɗen yoori. Ɓe wa'i wano kaaƴe. Haa Alla inni, "Awa ashaddu qaswatan." Maaretooɗe kaaƴe ɗen no hoyndi ɓerɗe maɓɓe ɗen. Bal ɓerɗe maɓɓe ɗen yoori ɓuri kaaƴe ɗen. Si en janngi sagara on ɗon, en yi'ay ko laaɓi cer. E nokku goo kadi, Alla inni no woodi e yimɓe, hakkee ko ɓe majji, hiɓe ɓuri, hiɓe wa mummunteeji ɗin. Haa o inni, "Bal hum adallu." Bal, wuritoyde ko yimɓe goo ton no majji, hiɓe majji haa ndikka mummunteeji ɗin ndi ɓen ɗon. Aywa. Si wonii mummunteeji ɗin humpondirii, ɗi tummbondirii, ɗi weltii ɲalaande Nulaaɗo Alla jibinaa, tawi julɗo kaɲun no woodi innoowo ɗun waɗetaake, haray ndikka ɗin ɗon mummunteeji ndi on ɗon julɗo. Ceerno Maaliki Sii maaki, "Sariiru malikin muntakishan bila khilafin wa rabbil ka'batil harami." Ɓe wi'i, danki lanɗo on heli ko aldaa e lurral, maanaa birooji lanɗo on seekii ɗi yani, ko aldaa e lurral, wo ɓe maaki, hakkee no fellutugol ɓe ɗun ko no woniri, ɓe maaki, mi woondirii jeyɗo suudu Kaaba ndun. Aywa. E kadi, si iwii ɗon, no winndi e deftere no wi'ee Sajaratu Tuuba. Sajaratu Tuuba. Ko windi nde ko wi'eteeɗo Ash-Sheikh Muhammadu Mahdi Al-Ha'iri. O wande jujuuji ɗiɗi, kono ko deftere wootere. Ka juju arano on fuɗɗi ɗon. Damal aranal ngal ka juju, damal aranal ngal ka juzu ɗiɗaɓo. Damal aranal ngal ka juzu ɗiɗaɓo. Ngal ɗon damal ko yewti ko fii jibineede Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. E anndutugol fii ñalaaɗe ɗe Allah subhanahu wa ta'ala feññini neema makko e muuɗum wonande yimɓe. Ɗum haana, no haani ka haana. Ɓaa non alaa e neema, alaa e ñalaande nde Allah feññini neema makko e muuɗum wonande tagoore makko nden ko hewtiti ñalaande nde o feññini giɗo makko on Muhammadu e muuɗum e aduna. Fii en ɗum ñalaande Nulaaɗo Allah jibinaa e muuɗum nden, nden no mawni ɓuri ñalaande Laylatul Qadiri. Nden no ɓuri ñalaande Arafa. Ko fii en ɗum, ɓe innay wonde ñaametee ko o hitti woo ko o hitti. A taway miran ka o waɗaa ɗon haray ɓuri hittude. Ka fii sabu ñaametee ko hitti woo ko hitti. So o waɗaama e miran mo hitta, ñaametee on hittata. Si naa tawno Nulaaɗo Allah jibinanooka, en anndataano fii ñalaande wi'eteende Laylatul Qadiri nden. Naa fii non haa lerɗanen nde. Si Nulaaɗo Allah jibinanooka, en anndataano fii ñalaande Arafa haa eɓɓanen hoorugol nde. Ma'anaa, si Nulaaɗo Allah jibinanooka, hay huunde e diina kan en anndataano, wonaa fii waɗen ka, wonaa fii tanƴinoren sabu kan no heɓugol aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala o daali, "ولقد أرسلنا موسى بآياتنا." Gomɗii men nuli Annabi Muusaa sabu ɓangingol ɗee aayeeje amen. An ko woni, "أخرج قومك من الظلمات إلى النور." Yaltin yimɓe maaɗa ɓen ittaaɓe e niɓe keeferankaaku, e niɓe majjere, e niɓe mummunteyaagal, addaa ɓe annoora ganndal, addaa ɓe annoora faamu, addaa ɓe annoora neɗɗankaaku. "وذكرهم بأيام الله", anndintinaa ɓe non fii ñalɗi Alla ɗin. Ñalaande nde banu Aadama heɓi ko faalano. Nden ñalaande o wonaali yejjitoowo nden. Ñalaande nde banu Aadama bone fokkitani mo. O maapi haa o maapi. Ñalaande nde Alla danndi mo on bone, nden kadi na o yejjitoowo nde. Si en waɗi jooni e misal, aaden fow aaden, ñalaande, ñannde, ñalaande nde o jommi nden, e ñalaande nde o jommbaa nden, o yejjitataa nden haa o maaya. Ɗun ko ñalaande neema wonande mo. Ñalaande aaden dikkii nden, fuɗɗi yiide yiitere ɓiɗɗo. Nden ñalaande o yejjitataa nden kadi fodde himo wuuri. Ñalaande nde goɗɗo janngi haa o gayni, o janngi haa o yalti université, heɓi diplôme makko on. Ñalaande nde o ƴetta golle, o embaucha, o jonna bureau ka o golla, o jonna bulletin makko salaire on. Nden ɗon kadi ñalaande naa o weggitayno nde kadi fodde himo wuuri. Ine, ɗen ɗon ñalaaɗe fow non kanko hara ɓuranay mo fii ñalaande nde Nulaaɗo Allah jibinaa e muuɗum nden. Haa hino woodi hannde e julɓe wonɓe waɗude anniversaire ñande ɓiɗɗo mum jibinaa. Fa zakkirhum bi ayyaamillaahi. Anndintin ɓe ñalɗi Allah ɗin. Ñalaande mawnaali ka Allah ko hewjiti ñalaande nde Nulaaɗo Allah jibinaa e muuɗum nden. En feƴƴii e ko karamokooɓe ɓen fillanii en fii mum ko Allah waɗino e nden ñalaande. O daali, inna fii zaalika, woni e anndintingol ɓe ɗin ñalɗi Allah, ɓe weltora ɗin ñalɗi ɗi kanko Allah o neemini ɓe e muuɗum, ɓe weltora kadi ɗin ñalɗi ɗi kanko Allah o danndi ɓe bone e muuɗum, no e ɗum, la aayaatin, aayeeje tasketeeɗe. Faamiree fii Allah on o yettee. Li kulli sabbaarin, wonande kala heewɗo muñal. Shakuurin, yettiroowo neema Allaahu on dewal. Dalil fii tummbondirgol anndita fii jibineede Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hay ko wi'etee kon anniversaire, ɓe na ɗum ko munasabatu zikira, huunde kaari. Hannde no hewtiti anndutugol fii huunde kaari feƴƴunoonde. Ina anniversaire, ɗum no harmi, hewtugol anndutugol, maanaa wurnutugol ñalaande huunde, nde huunde kaari waɗi. A tawi woni ɗum hino harmi, a watta en waɗu Laylatul Qadiri. Ɓay Laylatul Qadiri ko anniversaire, ko hewtutugol ñalaande nde Qur'aanu on fuɗɗi tellaade e Muhammadu. Laylatul Qadiri. Khayrun min alfi shahri. Kono nden ñande Allah, huunde e defte taarika ɗen haalanaano en wonde kaawake waɗii ñande Qur'aanu on tellinaa e Muhammadu. Laylatul Qadiri. Wonde huunde kaari waɗuno, kaawake. Ñande 27 nde Nulaaɗo Allah annabankaaku ngun fuɗɗi arde e maɓɓe, ñande 27 Raajibi haalanaano wonde kaawake waɗi. Baaba Adama ñande o tagano non, annabaaɓe fof maɓɓe ko fuɗɗi haa ka hatti. Taarika haalanaali wonde mo kala maɓɓe ñalaande jibinano, Allah wanno kaawake huunde kaari luseteeɗo filleede. E tawi anniversaire, mooɓondirgol e ñalaande, e mawnude, e waɗugol anniversaire fii huunde kaari no hewti, tawi ɗum ko bidi'a no harmi, a wata waɗi Laylatul Qadiri. Si tawi anniversaire hino harmi, tawi yahu Arafa. Si yehi hajju, tawi yahi Arafa. Si yehi Arafa on ko anniversaire. Anniversaire en ɗum, ka yumma Hawa e baaba Adama ɓay saytaane e sowonsini ɓe haa ɓe ñaami leggal ngal, Allaahu on tikkani ɓe, yaltini ɓe e nden fowtere, addi ɓe e on, e ngurndan tampere. Ɓe tampi haa ɓe majjotiri, maanaa sanction Allah on waɗi e hoore maɓɓe, ɓe jindi haa ɓe ronki. Baaba Adama tuubani Allah, ɓe waɗi Nulaaɗo Allah e Ahlul Bayti en tawassulu, Allah jaɓani ɓe tuubuubuyee on. Ko Arafa ɓe fottunoo, ko Arafa ɓe fottunoo kamɓe ɗiɗo. Fatalaqaya wa tahaddasa hatta ta'arafa. Ko ɗon kamɓe ɗiɗo ɓe fotti, ɓe yewti haa ɓe anndondiri. Ɓe qirri, ɓe bonni. Ɓe qirri non, kombo non kadi puusi ɓe haa ɓe bonni ko Ibuliisa. Ɓe inni Allah, ɓe tori Allah, yaafo men ko men bonni kon. Qaala, rabbana inna zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah, menen ɗoo men tooñi hoore amen. Si tawii an Alla hafanaali men ko men bonni kon, haa haray men hayri. Ko on anniversaire, siɓɓe julɓe, annduɗen en annda. Ko on anniversaire, ko wurnutugol nden ñalaande, woni kala yahuɗo Makka hajju. Ɓay ɗun ko waɗunoo ko ñande 9 donkin. Wonde kala yahuɗo hajju, o hewtay e nden nokkuure, o wurnita golle Annabi Aadama e yumma meɗen Hawwaawu. Ɓe fotta ɗon, annduɓe ɓen waajoo ɓe ɗon, mo kala tuubana Alla bonnere muuɗum nden, mo bee qirroo hakkunde mum e Alla, bonnere nde bonni hakkunde mum e Alla, mo bee kadi toroo Alla, yo Alla kadi yaafo ɗum e kon ko bonni. Anniversaire. Mina. Ka yahetee ɗon hannde, ka yahetee ɗon ñande 10 donkin, mo bee naɓa layya muuɗum ɗon, o hirsa maa o hirsane. O bugoo jamaraaje ɗen, ko anniversaire wurnutugol, ɓaa ko ñande 10 donkin, ba Annabi Ibraahiima naɓunoo Annabi Ismaa'iila, wallini e nden nokkuure, inni hirsay mo ɓiɗɗo bajjo, inni hirsay mo fii ɗaɓɓugol yarlo e Alla, weli Alla haa Alla sottiri ɓe saakaari. Kala yahuɗo Makka hajju, o yaha o hewta ɗon, o naɓara daabe makko on, o hirsa fii anniversaire. Wurnutugol, hewtutugol nden ñalaande nde ɗun waɗunoo hakkunde Annabi Ibraahiima e geƴal muuɗum Annabi Ismaa'iila. Kala yahuɗo ɗon, o ƴettay kaaƴe ɗen, o bugora hella ka Annabi Ibraahiima bugornoo ɗon kaaƴe ɗen, Seytaanu la'iinu fii yo o marto ɓe, tawa o faljin ɓe. Kala yahuɗo hajju, to o yahay, e o bugoo ɗen kaaƴe, hella ka Ibraahiima bugornoo kaaƴe ɗen ɗon, fii anniversaire, wurnutugol, hewtutugol ñalaande, mooɓondirgol wurnita, anndita, kañun ɗen golle Ibraahiima alayhi salaam. Haray ɗoo, en arii haa ɗoo, ƴettun joopanagol en seeɗa e fii hannde haqqille ɗaytuɗe, haqqille importé, kañum ma e faamuuji pakoti, faamuuji ɗi anndanɗaa hoore mun, doosu on timmaa e majji. No yaltiti hannde, hino faddoo julɓe ɓen e heɓugol yarlo e Alla mawnuɗo. Weltoragol neema mo Alla subhanahu wa ta'ala neemini yimɓe. Ɓural ngal Alla okki banu Aadama. Alla inni, "Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis." Amma on neema mo joomi ma neemin ma, wowlu fii makko. Ta fanku. Wowlu. Ɗemngal men ngal wi'i, tamo waɗani o dulla. Alla inni Muhammadu, "Wa amma bi ni'mati rabbika," amma neema joomi maaɗa on, fa haddis, yewtu fii makko, yewtir mo. Alla inni Muhammadu, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Min neliraali mo an Muhammadu si wonaa fii neemingol tagoore nden. En feƴƴii e audio meɗen, ka Alla tagi Muhammadu haa gayni e noone no o faaliraa non e tagudi timmundi, tagudi tawetee gooto tagaaka sufa mayri. O inni wonde manna, "Haadihi hadiyati ila haadihil ummatul marhuma. Fa'rifu qadrahu." O inni ɗun ɗoo ko neldaari an nii ndi mi neldi ɗee mofte horminaaɗe. Ɗun ko Muhammadu, o inni anndee darja oo on, anndee valeur oo on, anndee martaba oo ɗoo on. Ine, tummbondirgol ka juulirɗe Alla, jannga Qur'aanuure Alla, yewta fii annabaajo Alla, manta annabaajo Alla on. Ine, ɗun ko goɗɗun goo e anndugol no martaba Nelaaɗo on ka wona. Nulaaɗo ɓe maaki, "Ana rahmatul muhdaatu lil kawni kullihi." Min ko mi neema neldaaɗo tagoore nden nde fow. Seedee non ko tagoore nden nde fow, en jantanike hoore men ko karamokooɓe ɓen anndini en, immorde e gannde ɗen, ko mummunteeji ɗin weltinoo kon fii ɲande Nulaaɗo Allah jibinanoo. Allah o daali, "Qul," maa kamɓe yo Muhammad, "bi fadlillahi," ko sabu ɓural Allah ngal, "wa bi rahmatihi," e sabu neema makko on, "fa bi dhalika," ko sabu ɗin ɗiɗi, "falyafrahu," yo ɓe weltor. O addi fi'lul amru, "falyafrahu," yo ɓe weltor. Allah wi Nelaaɗo, "Wa kana fadlullahi alayka azima." An Muhammadu, ngal ɓural ngal Allah waɗi e ma, ngal mawni. Amma ka neema en haali, o daali, "Huwa," weltoragol Muhammadu ɓaa ko woni ɓural Allah ngal. "Huwa," weltoragol Muhammadu ɓay ko kanko woni neema on, "khayrun mimma yajma'una," ko ɗum ɓuri mawnude e denndaangal ko wonɗon e mooɓude. E ndaaren Qur'aanu yiɗɗintini en, ko e balɗe no feƴƴi anndina hoore men, Allah subhanahu wa ta'ala ko o feli, ko mo taskotaako Alqur'aana. O felaali mo janngataa nde, wa ko o feliri mo janngoowo nde mo taskotaako. O daali, "Afala yatadabbaruuna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha?" E ɓe taskortaako Alqur'aana, e ɓe taskotaako Alqur'aana, kaa no ka ɓerɗe tun bogorooje ɗen. Ndaare annabaaɓe yogaaɓe no Allah no jantani en, annabaaɓe ɓuraaɓe. Annabaaɓe ɓuraaɓe go'o hino weltori ɲalaande nde ɓe jibinaa. Ko yowitii e Annabi Iisaa alayhi salaam. Kanko Annabi Iisaa o maaki, "Inni Abdullahi." Min ko mi maccuɗo Allah. "Aataani Allahul kitaaba." Allah okki lan deftere nden. "Wa ja'alani," o waɗi lan nabiyyan annabaajo. "Wa ja'alani," o waɗi lan mubaarakan waɗaaɗo barke. O yamirimmi ayna ma kuntu, nokku woo ka mi woni. "Wa awsaani," o wasiyii lan, o yamiri lan, "bis salaati," julde nden, "wa zakaati," e jakka on, "ma dumtu hayyan," fodde miɗo wuuri. Annabi Iisaa o janti moƴƴereeji e teddule ko Allah okki mo. Tawo o inni, Allah waɗii lan e min ko mi maccuɗo Allah. O okki lan Linjiila. O waɗi lan annabaajo. O waɗi lan waɗaaɗo barke. O yamiri lan non yo mi jaɓɓoro ɗii ɗoo juulugol e ittugol jakka, maanaa ittugol sadaka, fodde miɗo wuuri. Jakka ɗoo a waawi anndinde en e kala e teddungal ko Allah okki banu Aadama, ko yo jaɓɓoro ɗum rewugol mo. Mahallu yewtere men nden ko honto? Ka o wi'i kadi, "Wa barran bi walidati." O yamiri lan kadi yo mi ɗiggan jibinɗo lan on, yumma an. Walam yaj'alni jabbaran shaqiyyan, o waɗaali lan dundarankeejo malkisaaɗo. O yamiri lan yo mi juulu, yo mi ittu sadaka. Mi jaɓi ɗum, miɗo e mu'un. O yamiri lan yo mi ɗiggan yumma an, mi waɗi ɗum. Ɗum woni sabu o dandi lan wonugol lan dundarankeeru malkisaandu. Jaka si banu Aadama on jaɓɓoraali neemaaji Allah ɗi o neeminiri mo ɗin, dewal, juulugol, ittugol sadaka, ɲande Mawlidu Nabi si tumbondiraama no tawa ko waɗetee ton, juulugol, ittugol sadaka. jaɓɓagol neema on. On o ɗigganaali jibinɓe mo ɓen, haray o anndu ka aduna ɗoo o woni dundarankeejo, ka laakhira to o wonay malkisaaɗo. Mahallu yewtere meɗen nden ko ɗoo. Annabi Iisaa maaki, "Wassalaamu alayya." Kisiyee wonii e an, yawma wulidtu, ɲande mi jibinaa. Wa yawma amuutu, e ɲande nde mi maayi. Yawmu, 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 ɲande jibinaa. Ɲande Nulaaɗo Allah jibinaa. Welo, welo. Teddingol ɗum, weltora ɗum. Wa yawma amuutu, e ɲande nde mi maayata, wa yawma ub'asu hayyan, e ɲande nde mi immintinoytee. Iisaa inni, kisiyee wonii an ɲande mi jibinaa. Kisiyee wonii an ɲande nde mi maayata. Kisiyee wonii an ɲande nde mi immintintee hara ko mi wurɗo. Annabi Yahaya kadi maaki, ɗum ɗoo tawe simoore Mariyama nden, aaya 20 haa 24. Wona non kadi Annabi Yahaya alayhi salam, kamɓe kadi ɓe jantori wano Annabi Iisa alayhi salam jantori ni, ɓe weltori ɲalaaɗe ɗe ɓe jibinaa e muuɗum, yo musiɓɓe julɓe. Jooni ɗoo, nde waawi yaakitorde telemma yeƴƴintingol hoore men ɗoo, e telemma oo ɗoo audio. Haray ko fii tun haa no waawiren yeƴƴintinde hakkillaaji meɗen ɗin e ndee ɗoo moƴƴere mawnunde. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh. E goɗɗo no windi deftere ceernaajo mawɗo wi'eteeɗo a Cheikh Muhammadu Mahdi Al Hairi, o wi'i nde Sajaratu Tuuba. Ko nde juzu'uuji ɗiɗi, kono ko wootere nden waɗaa juzu'uuji ɗiɗi. Ka juzu'u ɗiɗaɓo, damal aranal ngal ɗon ko o yewti e mayre ko fii mawnugol ɲalaande nde Nulaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Goɗɗo wi'eteeɗo Laysu bun Sa'ad, o wi'i o tumbondirii kanko wi'eteeɗo Ka'abu ka Mu'aawiya. O lanndii, o inni Ka'abu ko honno tawruɗon sifa jibineede Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kanko Ka'abu o yeƴƴiti, o ndaari Mu'aawiya. Si taari tawi hawri Mu'aawiya no weltoray, maa himo weltori e ko o lanndaa kanko Ka'abu. Onsay, fa ajra Allahu azza wa jalla ala lisanihi, fa qala, "Hati ya Aba Ishaqa rahimakallahu ma indaka." Onsay Mu'aawiya wi'i mo, "Jaabo ko lanndaɗaa kon e nder ko annduɗaa kon." Ko ayo Aba Ishaqa, yo Allahu on neemine. Kanko Ka'abu o inni, "Inni qad qara'tu 72 kitaban." Mi janngii defte 72. "Kulluha unzilat minas sama'i." Ɗen fow ko ka asama, masal ɗen fow ko jippinaaɗe. "Wa qara'tu suhufu Daniyal." Mi janngi ɗeri en annabi Daniyal kulluha, wajadtu fi kulliha zikru mawlidihi wa mawlidi, zikru mawlidihi. Mi janngi e ɗe fow majje fii, ɗen fow majje hiɗe janti fii jibineede Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. وأنه لم يولد نبي قط، فنزلت عليه الملائكة ما خلا عيسى وأحمد صلوات الله عليهما. O wi'i wonde nde kon ko o janngi ɗen defte, o hay gooto annabaaɓe jibinaaka, malaa'ika en jippi, si wanaa annabi Iisaa e Ahmadu, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. O inni, وما ضرب على آدمي حجب الجنة غير مريم وآمنة أم أحمد صلى الله عليه وآله. O inni, wirngallooji aljanna ɗin ittanaaka hay gooto, huncanaaka hay gooto, sinaa neene Maryama, yumma annabi Iisaa, e neene Aaminata, yumma Muhammadu, salawatullahi wa salaamu alayhim. وما وكلت بأنثى حملت غير مريم أم موسى وآمنة أم أحمد. O inni hay gooto kadi wakkilinaaka. Maanaa hay gooto kadi wakkilinaaka e ɓiɗɗo mo o saawi yo ɓe yewtudu ka nder teege makko ton, si wonaa annabi Iisaa ka teege biro makko Aaminata, ka honno e Maryama, e Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi ka teege biro maɓɓe neene Aaminata. O inni, وكان من علامة حمله أنه لما كانت الليلة التي حملت آمنة به نادى مناد في السماء السبع: أبشروا قد حمل الليلة بأحمد، وفي الأراضين كذلك، وحتى في البحور. وما بقي يومئذ في الأرض دابة تدب ولا طائر يطير إلا علم بمولده صلى الله عليه وآله. O wi'i, ɲande Nulaaɗo Allaahu on saawanoo, ɲande ɓe hewtunoo ka teege biro maɓɓe, ewnotooɗo ewnino ka kammuuli jeɗɗi kala, ka leyɗeele muuɗum, ewnaandu wi'i, onon tagoore nden weltee wonde Muhammadu saawaama hande. Wona non kadi ewnoraa kadi ka leyɗeele, wona non kadi ewnoraa kadi ka nder maaje. Wonde hay daabahun hay gootun e mummuntehun wonku yaade ka leydi, wanaa e wiirayndu wondu wiirude ka weeyo, si wanaa annduno fii jibineede Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. ولقد بني في الجنة ليلة مولده. ولقد بني في الجنة ليلة مولده. Mahano ka aljannaaji ɲande jemma mo Nulaaɗo jibinaa e muuɗum on, 70,000 qasrin. Guluuji 70 kuɓeeje mahiraaɗe من ياقوت أحمر, kaŋŋe yaaquutu ahmar, و70,000 قصر من لؤلؤ, e guluuji 70 kuɓeeje aljanna mahiraaɗe kaŋŋe lu'lu'u. فقيل. E wi'a immorde yamiroore Allah, هذه قصور الولادة محمد صلى الله عليه وآله. Ɗee ɗoo kuɓeeje ko wi'etee ko kuɓeeje jibineede Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. E julɓe, e ko ɗum eɗen juulande, naa fii heɓu aljanna, fii Allah neemin en, o yarloo en, e o naada en aljanna. Allah o wi'i kanko o waɗi maande mawnunde, weltaare mawnunde, o feɲɲini welo welo makko, ɲande giɗo makko on jibinano e guluuje 140 kuɓeeje hakkunde mahiraaɗe kaŋŋe yaaquutu e kaŋŋe lu'lu'u. Ɗum mahano ka aljanna e bawgal Allah, kanko Allah o inni ɗen kuɓeeje ɗon qusurul wilada. E ɓay ɗum feƴƴi, وقيل لها اهتزي وتزيني فإن نبي أوليائك قد ولد. Allah inni ɗen kuɓeeje aljanna, o wi'i, dimbee, yeƴee, cuɗee. Fii sabu annabaajo waliyaaɓe maaɗa ɓen, annabaajo hoɗooɓe ɓen e maaɗa, o jibinaama. فضحكت الجنة يومئذ فهي ضاحكة إلى يوم القيامة. Aljanna on jali nden ɲande, e wandema nden ɲande haa ɲande darngal ngal darii, haray aljanna on ko jaluɗo. Wonde fillaama, أن يومئذ, no ɲalaande Nulaaɗo Allah jibinaa e muuɗum nden, ما بقي جبل, heddaaki fello, ngo njanɗi, ngo fanɗi, إلا نادى صاحبه بالبشارة. Sinaa ngon fello ɗon nodduno fello ɗimmoowo maggo on, weltinirgol ngo wonde jibineede Muhammad صلى الله عليه وآله، ويقول, e fello ngo inna, لا إله إلا الله. ولقد خضعت الجبال كلها لأبي قبيس كرامة لمحمد صلى الله عليه وآله وسلم. Pelle aduna ɗen fop yankinanino fello e Abi Qubaysi ngon. Jabal Abi Qubaysi. Pelle aduna ɗen fuu weltanino, ɗe yankinanii ngon fello, sabaneede ma teddude jibineede Muhammadu صلى الله عليه وآله, tawde ngon fello ɗon, ko ngon fello ɗon ɓurnoo ɓattaade e nokkuure ka Nulaaɗo Allah jibinaa ɗon. Tare pelle ko alaa wonki, naa fii fawee sariya. Ɗen kañum welto ɲande Nulaaɗo Allah jibina. Ɗe noddondira, ɗe humpondira, ɗe yankinano, ɗe teddina, ɗe mawnina, ɗe ardina yeeso majje ngon fello ɓattiingo e nokkuure to Nulaaɗo Allah jibinaa ɗon, sabaneede ma mawnugol Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم, woɓɓe e julɓe inna tumbondirgol welto. Waɗa dewal, ɗaɓɓa yarlu e Allah. Ɗum hino warmi ko bidi'a. Pelle ɗen ɓurii ɓen ɗon. Ɓen ɗon ɓe aamo feɲɲinde gunndoo maɓɓe on. Kono non, no yaarata non, feeɲira seeɗa seeɗa. E yewtoowo yewtere wi'i, si juutii laaɓay. E jemma ko juuti woo o weetay. Woni e nder deftere, ولقد قدست الأشجار 40 يوما بأنواع أفنانها وثمارها فرحا بمولده. Wonni ɲande Nulaaɗo Allah jibinano, ndimɗe leɗɗe aduna on fow, e kaaki muɗum ɗin fow, e ceɓe muɗum ɗin fow, e ƴi'al muɗum ngal fow, maanaa leɗɗe aduna Allah on fow, wonno balɗe 40, te leɗɗe ɗen fow no weli. Leɗɗe haaɗuno, leɗɗe ridduɗe fow weli. E nder balɗe 40, leggal ngal ɲaamoɗaa woo, ndimɗe muɗum, haako mum, ceɓe muɗum, ɗaɗi muɗum, ƴi'al muɗum, a taway hino weli. Balɗe 40. Ɓawti jibineede Annabiijo صلى الله عليه وآله وسلم. وقد بشر آدم بمولده, baaba Aadama weltinirano jibineede Nelaaɗo Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم e noone neɗɗanke. فزيد في حسنه 70 ضعفا, ɓe ɓeydanaa ŋari no cowalle 70. وقد وجد مرارة الموت وكان قد مسه ذلك فسرى عنه ذلك. Ɓe inni baaba Aadama, ɲande Nulaaɗo Allah jibinano, ɓe weltinira wonde Muhammadu jibinaama. O ɓeydanaama ŋari cowalle 70, ko nden ɲande haaɗeedi mayde nden iwi ka wonki makko. Haray ɗoo en ƴetti misal, en ƴetti misal yeru ɗum ɗoo e mayre, ammaa non mo heɓoyii nde, o ƴetti e ngal damal ngal haaluɗen ɗoo ka juz'u ɗiɗaɓo on ka fuɗɗi ɗon, ngal damal aranal ɗon, ka min mi hawri e muuɗum ɗon, kañum ko ka senngo ɗerol 199. يا آل بيت رسولنا لكم العلا، ولكم عظيم البر والإحسان. قد نلتم عزا وحسن مكانة، نسبا شريفا واضح البرهان. يا آل بيت رسولنا لكم العلا، ولكم عظيم البر والإحسان. قد نلتم عزا وحسن مكانة، نسبا شريفا واضح البرهان. الله أكبر، كم تعالى ذكركم بين العباد ودون ما نكران. الله أكبر، كم تسامى مجدكم ليظل دوما عالي البنيان. منكم علي والحسين كفاكم شرفا وفخرا يا أولي العرفان.